Rojen ingnar aphu bongkrok lo komarli lake ho. Si nanglitum kadokave ta labangso Forest Department pen kelang pon mate kepaklang pon laheihui Kangbo Rongrang ason amung thengpi thengphrang pen danglok marat mareng api kadokave don ta nanglitum ladak thek pon iklo. Ta alanglitum ke Forest Department along klembangphu atum, mane forest saikhi atum angse lo. Le lake joklu areng. Mane thiok kethe areng lo dei komarli. Oh, kendu aso. Kendu aso. Abinong abinong kendu aso anu. Anu ta do. Lahai labang chelong bo chai. Chai ba anu di. Ya. Thiokso. Laheihui Kangbo Rongrang ason amung mane marat mareng api. Aru rak. Lahei ilitum lang pon pangcheng pen kapangthek pon akenangsot. Bai don marli atum Karbi Anglong pilot Environment and Forest Department ahin pen exhibition kebi pon piningkan thomkep ra isi angdeng Karbi Lammet Amei ningkan seng mei pi along dak Rasinja Aklam Dongmukak lo. Si kelang alir along do nanglitum apor chepira pini lapen penap kejutsi arni sitame nangkahumri ta phrang pen chiningri. Selfie point lo dak ke. Pining Karbi Lammet Amei along kepaklang pon, ke mate kebi pon selfie point. Mate re rajai chinep adim paprek ikjik jo. Nanglitum riso ejang atum tame apor chepira laheihui along nanglitum kemesen kemesen amohor arje chinep pon aphansi chiningri lo. Don marli atum, labang ke Karbi Lammet Amei thomkep ra isi angdeng ningkan asek amei pi. Jangmi chiklo niphai ingkoi ra throksi pen thomkep an. Rasinja Aklam Dongmukak Karbi Anglong, Department of Environment and Forest Karbi Anglong. Labangso adim lo labang ke. Alanglitum pen paklang pon ason son thengpi thengphrang. Ili susi so Karbi atum kachoboche, kachoarche ason amung paklang pon iklo dak lapen nam ajo along kelong pon amarat mareng atuan sami unan pen alanglitum paklang pon iklo si laheihui kelang ponji aphanta avarsai do, lasi don marli atum, itum pining la thomkep ra isi angdeng Karbi Lammet Amei along alir alon kechepadodunji aphan ilitum kadokave ta bang pet lo na. Lapu-an alir alon kedo langkha don marli atum jo. Oke, selfie point lo dei, don marli atum lahei avarsai ta dei jo. Langmepik, langmepik, oke, langmepik ah. Pini kechengsi Karbi Lammet Amei ningkan sek amei pi thomkep ra isi angdeng labangso katalon pon. Chengsi anong-ve arje alir lo don marli atum labang. Nangtha, nang kadokave ta. Chengsi ajo pen ta alir alon do iklong si. Kejutsi an tame mesen ji. Kecheng si mesen ji ta mesen pu alam do. Bhor kecheng, ilitum chunbangsa. Pen ke-en pon kenangsot po. Theng, thengpi. Kenangsot, sot. Kadokave arje lut en pon et itu. আমাৰ যে ফৰেষ্ট এক্সটেনশ্যনটো কেইটা কাটিলে ছাৰ, আমাৰ বৰ্তমান? আপোনাৰ ভাগৰটোতো কাটা নহ'ল, মানে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ। হয়। Sa, sing tado yo.